Mingalashi, Tony Kenley by Shane. Who Jamadi is a webinar season, Mima, Castamania, Sasamia, Alo, and in it, Sacrin down my she. Hello, request the variation. Sasamia, the Tabogani, Sasoloshi, Nimajo Table, Mia Mesura down there. The could say my side to me, the webnight only job young my preparation, assisting this to Juma. This are preparation, a cook chair side in middle, a cabinet, unit diagnostic ma, customer, Mohammed, customer, alongo, just like variation. Yakulo, COVID, yoga, people like Galamia, Jema, stay at home, Nita, a tema solution, customer, the need of home, or PC beta, say the nane. We care for you, webinar season lego, you need a gabigomia, Uba middle, season lego, they say at him, preparation. Season my solution, Salo Shasha Gaune, season, Biloshi, with our Gaune, like you draw season, ya, Biloshim. Attack down, Mally, and Yai, when they put it out, the season, Nali, Pisonity, Metamaka, Saudi baby, they don't like variation. But I'm also. Yotabi Duvara, Igabi Gominima, Managing Director, Mr. Thomas R. Agabi Gominizam, Jotabi Bayan, Peter Abaration. I would like to invite Mr. Thomas to tell about Igabi Company. Dear customers and my dear colleagues in Myanmar, good afternoon to all. It is an honor and great joy for me to address you on this first edition of our online customer group program, We Care for You in Myanmar. Agape believes in strengthening the bond between us and our customers across the globe, and hence we arrange this platform to gather frequently. I remember our last customer group program in February 2019 in Myanmar, where many of you joined so joyously. But this time, due to the spread of COVID pandemic, we are unable to travel and meet you in person, but fortunately, the online option has made this meeting possible. First of all, let me thank Team Agape Myanmar, Mr. Darren and Unidiagnostics team for arranging this wonderful platform for our gathering. Agape means divine love in Greek. It is with that same quality of love that we endeavor to wrap our products and services in. We started our journey 26 years back, and in this proud moment, we can announce confidently that our products are time-tested and being used in more than 65 countries across the globe. Since our inception in 1995, the company grew at a rapid rate. We are very strong in clinical chemistry, hematology, and nephrology range. We have 2 world-class manufacturing facilities, one for reagents and another for equipment to cater to our ever-increased demand. Agape foray into the medical equipment sector took place in 2010, and since then, there has been no looking back. We are now being counted as one of the fastest growing and reliable equipment manufacturer for various models to clinical chemistry analyzers, blood cell counters, and nephrometers. As part of Agape's mission, we have also succeeded in forging technical and marketing tie-ups with several world leaders in diagnostics with segment leaders. Our commitment to quality, technology processes, and our customers has helped us build our name across the globe. In the clinical segment, MISPA IC specific protein analyzer was the first among our product offerings that reflected our vision statement to establish globally as a premier in vitro diagnostic corporation and to be the best partner in the diagnostics field for the welfare of mankind. This segment has helped to bridge the gap between high precision diagnostic tests and the rural population in developing countries. Now the rural population in comprehensible to affordable healthcare facilities across the world. This has led us to the design and
create the intelligent breed of equipment I-Series with the aim of bridging this gap. The I-Series has started with our initial model of MISPA I, the first of our offerings for specific protein analyzer. To improve upon the MISPA I, we started to develop the successor aiming to push these products with a more program parameters and with a more user-friendly approach. The concept came to a reality with our semi-automatic specific protein analyzer MISPA I2 launched in September 2012. With the MISPA I2 created a new trend in the world IVD market, as this new and innovative product has made the specific protein determination accessible to almost all labs across developing nations with its size and affordability. Our minds did not stop at there. We were convinced that a complex model would benefit the masses. This led us to start our project for MISPA I3, which was launched in 2016, an automated cartridge-based specific protein analyzer that offers the benefits of fully auto analyzer. With its array of features, MISPA I3 was recognized and awaited the winner of National Awards 2018 for the indigenous development of technologies and commercialization. This was awarded us by the Honorable President of the country. We at present are working and near completion of the MISPA I project, which is a fully automated system, a true gem in our I range of products, surely the product aimed at the global platform. MISPA I series of products has caught the market by a storm. Since its launch, we have installed a total of 6,500 MISPA I2 across the globe. 2,000 units of MISPA I3 has also been installed across the globe. The set of parameters that is being tested across these systems are CRP, D-dimer, and ferritin, which are the most sought after these days. These tests are now helping us our fight against the ongoing COVID scenario, as they are the markers for an ongoing infection and compatibility of the system to be installed in any place, with the help to set out sites for a speedy and mass screening of patients in both urban and rural sectors. The product under focus this year would be our three-part hematology analyzer named MISPA Coundex, designed and developed by Agape, and MISPA I4, a fully automatic protein analyzer. We also have MISPA Plus and MISPA CXL Pro, in chemistry segment. My head office team will explain in detail about these products in due course. Agape is committed to growth through the most advanced technology and the intelligent use of our resources in anticipation of customer needs. They maximize effectiveness and learning through teamwork. It embraces change, challenges the status quo, and takes the initiatives to identify and implement improvements in processes, systems, and environments. With this note, I declare the customer group program We Care For You is inaugurated. Thank you all and wish you all a great and safe days ahead. Thank you. Thank you, Mr. Thomas, Managing Director from Agape Diagnostic, for sharing your knowledge. အခုချိန်ဆက်ပြီးတော့ AKB products များဆိုလို့ရှိရင်လည်းမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းတို့အရေးသေးကောင်းမွန်တဲ့ products တွေကိုဖြန့်ဖြူးတဲ့အတွက်ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ IVD လောကမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီထက်ပိုပြီးအောင်မြင်လာကြောင်းလည်းစုံမကောင်းတိုင်ပေးလိုက်ရပါတယ်ရှင်။နောက်ထပ် season လေးတစ်ခုကတော့ AKB company director တူဖြစ်တဲ့ Miss Mina Thomas We Care For You section လေးအကြောင်းပြောပြပေးပါရန်ဖိတ်ကြားလိုက်ပါတယ်ရှင်။ I would like to invite Miss Mina Thomas, Director and COO of Agape Diagnostic, to address us We Care For You mission.
Mingla, dear customers, colleagues and well-wishers, a very warm welcome to one and all. I wholeheartedly welcome our customers to Myanmar Online Customer Group Meeting. We care for you. Agape, a name synonymous with the IVD industry across the globe, with its roots firmly entrenched in Switzerland, the land of ancient culture, rich values and beliefs. Our belief system is that we believe in high-quality diagnostic solution to our believers through the highest level of customer connect by ensuring innovative and affordable products for an everlasting relationship. It's our job every day to make every important aspect of the customer experience a little bit better. At Agape, we believe in a culture that is based on TREC, our core values, which helped us in the past 25 years. We keep trust, respect, excellence, and care as our core values. These 4 values have served as sources of strength for the company and imbibe this culture for serving the mankind. We care for our customers by offering high-quality products, which meet their needs. Our staff by promoting a culture of openness. Let's work together to success by caring. I wish our customers, Agape Team Myanmar, Mr. Darren and Uni team, a great year ahead. Thank you. Thank you, Ms. Miriam Thomas, Director and COO of Agape Diagnostic, for your knowledge sharing.အခုဆိုလို့ရှိရင် Agape company ကနေပြီးတော့တခြား IVD company များနဲ့မတူပဲ customer များကို KPD ကိုမြင်ရတဲ့အတွက်လည်းအရန်ပင်ဝမ်းမြောက်ကိုယူမိပါတယ်ရှင်။နောက်တစ်ခါနောက်အစီအစဉ်လေးတစ်ခုအနေဖြင့်ကျမတို့ရဲ့ဒီ Uni Diagnostic company ရဲ့တူတဲ့ဖက်ခိုင်ရှင်ဖြစ်တဲ့ Managing Director ဦးအောင်ကျော်မိုးအားဖိတ်ခေါ်လိုက်ရပါတယ်ရှင်။ Generally, customer group meeting ကိုကြောက်လာတဲ့ customer မိတ်ဆွေပေါင်းတို့မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ Uni Diagnostic Company ရဲ့ MD ကိုအောင်ကျော်မိုးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Firstly, I would like to thank our business partner Agape Company, Mr. Thomas, Ms. Nina, and our Agape local team to support us to help this customer group meeting in Myanmar. Generally, the customer group meeting we care for you so that COVID-19 ကာလမှာ home stay လုပ်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေများဘူဒရရစီဒီအနေနဲ့နောက်တစ်ခုအပြင်းပြေးနေတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ business partner ဒီကဒီ company နဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်ဒီ COVID-19 ကာလအတွင်းမှာနံပါတ်ဆက်တွေနဲ့ခက်ခဲအားလုံးလောက်ရခင်ရခက်ခဲပါတယ်ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ we care for you ဆိုတဲ့ဒီကောင်းစဉ်ထိုင်ကျွန်တော်တို့ဟာ customer အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ care လုပ်ပါတယ်ဒီနံပါတ်ဆက်တွေခက်ခဲနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ reagent supply ကိုရအောင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားဆောင်ရွက်နေပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ service ကိုမပြတ်လိုက်အောင်လည်းကျွန်တော်တို့ကြိုးစားဆောင်ရွက်နေပါတယ်အခုရန်ကုန်က stay at home အစိုးရအမိန့်စာအရဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ service ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းခေါ်ပါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တတ်နိုင်ဆုံးအဆင်ပြေအောင်ဆောင်ရွက်ပေးပါပါနောက်တစ်ခုကဒီနေရဲမှာရှိတဲ့ customer ဒီဟာကျွန်တော်တို့ရှိ service call ခေါ်တဲ့အချိန်မှာတကယ်လို့နောက်နေကြံမှုရှိကျွန်တော်တို့နားလည်ပေးပါလို့သူမေတ္တာရပ်ခံပါတယ်ဒီ customer group meeting မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ company အကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ service နဲ့ product အကြောင်းကျွန်တော် presentation လေးလုပ်ချင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီpresentation မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ company ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mission vision ရဲ့ကျွန်တော်တို့ value ရဲ့ကျွန်တော်တို့ product concept service အကြောင်း၄ပိုင်းကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးသွားမှာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ company ဟာ2013မှာစခဲ့တဲ့ company တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒီ2013မှာကျွန်တော်တို့အဓိကsemi automated analyzer daily နဲ့ small device တွေအနေစခဲ့ပါတယ်2015မှာကျွန်တော်တို့က Agape company နဲ့
cooperate လုပ်ခဲ့ပါတယ်2015ကနေ2020ကိုကျွန်တော်တို့9နှစ်နီးပါး EGB company နဲ့တူလက်တွဲခဲ့ပါတယ်2016ရင်စပြီးကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး MISPA i3 analyzer ကိုစပြီး install လုပ်ခဲ့ပါတယ်2019မှာကျွန်တော်တို့ Myray company နဲ့ cooperate လုပ်ခဲ့ပါတယ်2018ကနေစပြီးကျွန်တော်တို့lab setting small to medium size full package lab setting ကိုစပြီးကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့ပါတယ်2019မှာစပြီးကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလုံးအနေနဲ့ customer 300နီး400အတွင်းရှိခဲ့ပါတယ်ဒီထဲမှာMISPA i3 ကို unit ပေါင်း100ကျော်နီးပါး install လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဟာဒီ2019ကနေစပြီးကျွန်တော်တို့ရဲ့ product range ကို upper middle နဲ့ lab အကြီးကြီးမှာစပြီး install လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်2019ကနေစပြီးကျွန်တော်တို့ဟာဒီ lab fully automatic analyzer နဲ့ဒီ immunochemistry တို့မှ specific protein analyzer and immunoassay analyzer အဲဒီဖြစ်တဲ့ဒီ IVD မှာ high end segment စပြီးလုပ်ခဲ့ပါတယ်2020မှာကျွန်တော်တို့ဒီ specific protein analyzer ကို automatic analyzer တွေစပြီးမှလုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားခဲ့ပါတယ်2021မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ plan ကတော့ molecular biology နဲ့ microbiology ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကတော့ကျွန်တော်တို့ company ရဲ့လက်ရှိအခြေအနေပါကျွန်တော်တို့မှာ sales professional အနေနဲ့ sales 10ယောက်နီးပါးရှိပါတယ် service engineer 10ယောက်နီးပါးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ back office ကတော့ဝန်ထမ်းအင်အား12ယောက်ရှိပါတယ် facility အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ main office အင်္ဂုမှာရှိပါတယ် branch office ကတော့ Manly မှာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့cool room facility နဲ့ reagent storage တွေရှိပါတယ် analyzer တွေထားဖို့ warehouse နဲ့vehicles ဒီပစ္စည်းတွေကိုပို့ကားနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းလုပ်ဆောင်ပါတယ်ဒီခုနှစ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ company စထောင်တဲ့ဒီခုနှစ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ IVD company ကို IVD product line ကို focus ထားတဲ့ company တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိ revenue ကဒီနေ့ကို 2.5 million ပါဒီ employment number ဒီဝန်ထမ်းအင်အားတော့35ယောက်မှာရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mission ကတော့ဗမာနိုင်ငံရဲ့ကျန်းမာရေးဝန်ဆောင်မှုကဏ္ဍမှာတစ်ဖက်တစ်လမ်းကျွန်တော်တို့တည်ထားတဲ့ knowledge နဲ့ဒီကျန်းမာရေးဝန်ဆောင်မှုကဏ္ဍရဲ့တက်ကွယ်ကဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်အောင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mission ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ product အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ product ကလည်းမတစ်quality နေရမယ်နံပါတ်1အားလုံးသုံးနိုင်တယ်တန်ဖိုးဖြစ်ရမယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ product ကlab တစ်ခုလုံးအတွက်စုံစုံလင်လင်ပေးနိုင်တဲ့ solution တစ်ခုရှိရမယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ရဲ့ product ကတနိုင်ငံလုံးနေရာနဲ့ပြမှာရှိရမယ်ဆိုတော့ mission နဲ့ကျွန်တော်တို့စခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ vision အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ professionalism ကိုအဓိက focus ထားပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ IVD feed ကိုအမြဲတမ်းတိုးတက်အောင်ကြိုးစားနေတဲ့ company တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ product line အနေနဲ့ဆိုရင်chemistry ရယ် hematology ရယ် pre-analytic ရယ်သုံးပိုင်းရှိပါတယ် chemistry ထဲမှာဆိုကျွန်တော်တို့မှာbiochemistry နောက် immunochemistry immunology urine chemistry နဲ့ electrolyte analyzer ဆိုတဲ့ product line တွေရှိပါတယ် hematology မှာဆိုရင် 3 plus 5 plus လို့တာပါတယ်set တွေနောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ parameter အနေနဲ့ဒီ 5 plus analyzer မျိုးစုံရှိပါတယ် coagulation analyzer blood glucose ဆိုတဲ့ product တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ hematology product line မှာဖြစ်ပါတယ် pre-analytic session မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ laboratory information system smart vein viewer our product ရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီtwo weeks ago 2019မှာMISPA i3 champion award ဆိုတဲ့ achievement ကိုရခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ MISPA i3 က2016ကနေစပြီး2020ဗမာနိုင်ငံမှာအလုံးပေါင်း100ကျော်နီးပါး install လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်2016ကနေ2020အထိဒီကို customer satisfaction အများဆုံးရတဲ့ analyzer တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်အခုချိန်မှာ COVID ကာလမှာကျွန်တော်တို့တက်တလန်ဒီ COVID ကို fighting လုပ်တဲ့ချိန်မှာတက်တလန်ပေါင်းကူညီနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ခေါင်းကြီး
phòng chíတင်တဲ့phòngကြီး diagnosis center phòngကြီး covid center နဲ့ covid center မှာကျွန်တော်ဒီ set ကို install လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်ဒီ knowledge ကျွန်တော်တို့ဒီ knowledge sharing ကဏ္ဍမှာလည်းကျွန်တော်မိနစ်ကမလီယာဟိုတယ်မှာဒီ product launch နဲ့ knowledge sharing section ကိုကျွန်တော်လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်နောက်ဒီနေ့မှာဟို Sakura Hotel အပမြန်မာ Sakura Hotel မှာကျွန်တော်တို့ဟို product launch နဲ့ knowledge sharing section ကျွန်တော်ထပ်လုပ်နိုင်ခဲ့ပါတယ်နောက်ချိန်ကာလမှာ COVID ကာလပြီးနေကျွန်တော်တို့ဒီလို knowledge sharing နဲ့ဒီ product launch ဒီအစီအစဉ်လည်းကျွန်တော်ဆက်လုပ်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့အဓိက service ကတော့ဟို၃ပိုင်းရှိပါတယ်နံပါတ်1ကတော့ဒီ reagent supply ဟိုမပြတ်လောက်အောင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ဆက်ဆင်ထားတဲ့ machine တွေကို training နဲ့ application support အပြည့်အဝပေးနိုင်အောင်နောက်ပြီး similar machine တွေ problem ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အလင်းမြန်ပြင်နိုင်အောင်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ troubleshooting application နဲ့ပတ်သက်တဲ့ troubleshooting တွေကိုအလင်းမြန်လုပ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့အမြဲကြိုးစားနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တကယ်လို့အခုကိုဗစ်ကာလအချိန်မှာဟိုလုပ်ငန်းရပ်တန့်နှောမှုမရှိအောင် backup analyzer ဆင်ထားရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာဒီဘယ်လောက်ပြလိုက်ပြောပေါ်နေဒီအနေနဲ့ဆိုရင်လီတာပေါင်း3000ကျော်ဆင်းတဲ့ capacity ရှိတဲ့ cool room facility ရဲ့ရေခဲတက်တာရှိပါတယ်ဒီအားတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဟို presentation ကဒီမှာပြီးဆုံးပါပြီtrial လာကြတဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ business partner နဲ့ကျွန်တော်တို့ AGP local team group ကိုအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပြောကြားပေးသွားပါတော့ဆရာအောင်မိုး Managing Director အားကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ယခုအခါဒီဆရာအောင်မိုးရဲ့ဦးဆောင်မှုကြောင့်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ customer များအားလုံးကိုလည်းပုံမကောင်းမွန်တဲ့ဝန်ဆောင်မှုတွေပေးလာနိုင်မှာလဲသိချပါပဲရှင်ဒါအပြင် Mr. N2 နဲ့ Mr. N3 ရဆိုလို့ရှိရင်လည်း immunoassay free ရမှာဆိုလဲနေရာတစ်ခုအနေနဲ့ရရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် AGP products တွေကရော COVID ကုသရေးမှာဘယ်လိုများအထောက်အကူပြုနိုင်မလဲအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသေးစိတ်ရှင်းပြပေးပါရဲ့ Country Manager AGP Country Manager ကိုဒီပြောအားလဲဖိတ်ခေါ်လိုက်ရပါတယ်ရှင်Thank you for your introduction. ကြောက်လာကြတဲ့တူတယောက်ချင်းတီကိုအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာခုလိုကျွန်တော်ကတော့ AGP company ရဲ့ country manager ဝေသူချိုးပဲဖြစ်ပါတယ်အခုလိုမျိုးအခက်အခဲတွေကြားကနေပြီးတော့ဟိုကြောက်လာကြတဲ့တူတယောက်ချင်းတီကိုလည်းအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ webinar လေးကျင်းပပြုလုပ်ရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ we care for you ဆိုတဲ့ဆောင်ဖို့နဲ့အညီခေါင်းစဉ်နဲ့အညီကျွန်တော်တို့ customer တွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ department ကနေပြီးတော့ကူညီပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပေးခြင်းနဲ့စံနာလေးနဲ့အတူနောက်တစ်ခုကကျတော့ service တွေလိုအပ်ချက်တွေကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့ကူညီဖြည့်ဆည်းပေးဖို့ရည်ရွယ်ချက်လေးနဲ့ပြုလုပ်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ sharing လုပ်သွားမယ့် session လေးကတော့ကျွန်တော်တို့ COVID-19 diagnosis နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လေးလာထားသလောက် sharing လေးလုပ်ပေးသွားခြင်းပါတယ်ခင်ဗျာအခုလိုမျိုးလက်ရှိခံစားနေရတဲ့ကမ္ဘာလုံးခံစားနေရတဲ့ကရောဂါဆိုပြီးဖြစ်တဲ့ COVID-19 ကရောဂါဆိုကြီးอ่ะဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တရုတ်ပြည်တဲ့ဝူဟန်ကနေပြီးတော့ဒီဇင်ဘာ2019ကနေပြီးတော့စတင်ဖြစ်ပွားလာခဲ့ပြီးကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိမှာဆိုလို့ရှိရင် source ကို identify မလုပ်နိုင်သေးဘူး streaming ကလည်းspecific မလုပ်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီး vaccine ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီအခုတချို့တော့ vaccine တွေလည်းပေါ်လာတယ်ဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီပြည့်စုံတဲ့ vaccine ကတော့လက်ရှိမှာမတွေ့သေးဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့2020နှစ်ကုန်ပိုင်းလောက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့စတင်တွေ့ရှိမယ်လို့ပညာရှင်တွေခန့်မှန်းထားပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ SARS-CoV နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ SARS-CoV-2 ဟာဆိုလို့ရှိရင်အရင်တုန်းကကျွန်တော်တို့2002နိုဝင်ဘာမှာ China ကပဲကျွန်တော်တို့ကွန်တောင်းပြည်နယ်မှာစတင်တွေ့ရှိခဲ့ပြီးဖြစ်တယ်နောက်ကျတော့ MERS-CoV လို့ခေါ်တဲ့ MERS-CoV ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ2012 Saudi Arabia မှာစတင်ပြီးတော့တွေ့ရှိခဲ့တယ်လို့ပညာရှင်တွေလေ့လာသိရှိသလျောက်ဖော်ပြထားတာတွေ့ရပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ SARS-CoV infection နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်ပွားမှုခံစားရတဲ့ပုံစံစစ်လေးကို
Sincerely, who popular Chibare, general the COVID impression as solution, pillotion, general inflammation, sorry, a host explanation, pime, now your coagulation system, a debate, pime, now to go the organic failure of pidity, general Kazame, now to go general the yoga, ambient and bido, immune system, if you see me, main land if you see me, not to go the so are a yoga laknari, Kazabi, or this only the option 9 so we are general pination lila tower. And our general COVID diagnosis net, but the bio general diagnosis loaded, so diagnosis like the diagnosis net, but the bio general by the detection loaded, homes and lips bare, general the account over and account over goes you be general the RT-PCR so nucleic acid goes to be general the confirm lojar, compass test lojar, and not go general immunoresponse detection in a solution, popular and serum with don't be coming and a time video analyze lojar, PCR. Now we are general the biomega and in a solution, a diga happy, though treatment loaded chima, don't be biomega or CRP, the dimer fair dinner. Complete blood seconds of generally la Tadalo, TCR, general DCRBU, general treatment in a tote, don't view that, the make a layer, generally subsequently test low day, a hopeless second, subsequently less a juvate protein, don't view there, not go general DCRB level, degrees each door and general people Ragawa low 9, so be general alumu lila Tadalo, TCR. Not go a dialia or general yet the CRP for not treatment and better be a reference really what general the crew lady customer crew lady quite be a reference really the Matara lady go Timbia Jim Shipare not go general the CRP net but the CRP being general treatment COVID treatment CRP being general the dimale don't be on mycaloja PCRA the dima or general inflammation the blast coagulation at don't be the treatment low jar. Sisajare, not go the dima solution, general dima level encryption la vilo, Numbia like the general coagulation level at the baby, not go the general Popeka, the dima level, meter la visurane, organic, failure of lame, not go the dima, the dynamic change to the visurane, go be positive. The Java ship you generally let have a lot this year. And our general the ferreting, but no ferreting a CRB, the time have been ferreting will general treatment, don't you jar the infection bacteria, infection, don't you jar one. Now we are ferreting level in the lavis when a go wake again, we not internet chinity, Pibilu general, a little the area. The hyperferritin lavis or nebono, hyperferritin lavis or general tissue damage number of the ambient and a winari who can be or general this only the option 9 so we generally large Asia, TCR. Tagaro general the diagnosis management reba or general the mind key address solution, general CRP, hopeless. Congo diagnosis that don't do there, a confirmation that the RT-PCR don't do there. A young internet case in my solution, CRP, Dima, ferreting, general realization in a consent and I just say I'm so we Pobiata, 2 not go to the CBC net, liver function, can function test the wood, need I say I'm so we the management and the video Pobiata, 2 Daro general the general attack of Yava, CRP, Dima, Ferdinand, Bono, efficient testing, general 69, general EGAB diagnostic and the video, Tolo Pianchi video, the general Yamadang under solution, unit diagnostic, authorized distributor in Pianchi needed, Mispa and 3 Sagliva, the Saga solution, general, the gut based specific protein analyzer, Shibare, general. The Sago general Leshima solution, general Yamatang alone, the Ajo doesn't be the general the Seunji Miazu don't do there, general the Yagoma solutions, Sensheba Gubaru Barmi Sakura, general Green, general the Line Seunji, Insane Seunji, Arari being general the Yagoma Manali solution and Manali Seunji, Mali Seunji, Nagero, Igina Seunji, sorry, Seunji Male, Miazo don't do Nivare, general Mispa and the John Lady Nene Shimpia Jamare, the Mispa and the solution general Neplomandinet WTD,
method နှစ်ခုကိုအသုံးပြုထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ unit channel share လုပ်ပြီးတော့ ghost sensitivity နဲ့ကျွန်တော်တို့ high linear အတွက်ကိုအဓိကထားပြီးတော့အသုံးပြုထားတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ဒီ MISPA i3 ရဆိုလို့ရှိရင် smart calibration ကိုအသုံးပြုထားတဲ့ calibration အတွက် score ထပ်ပြီးတော့ extra score မကုန်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကျတော့ prozone detect function လည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ကျွန်တော်တို့ reagent ဟာလည်း pre failing ဖြစ် cartridge ထဲမှာ pre failing ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဒီ reagent အလေလွင်လည်းမရှိဘူး one cartridge one use လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဒီ maintain လုပ်ရလည်းအရင်လွယ်ကူတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ patient 1000စာကျွန်တော်တို့ result ကို story လုပ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ backup battery 30 minute ကျွန်တော်တို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဒီပြတ်သွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ backup battery ကနေပြီးတော့ set ကို set လဲပတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ cartridge reagent ဆုံးရှုံးခြင်းတွေဖြစ်ပေါ်မှုကို short ချနိုင်မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ QC ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာ available ရှိပါတယ်ဝယ်ယူအသုံးပြုခြင်းလည်းရတယ်သို့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကတစ်လတစ်ကြိမ်နှစ်လတစ်ကြိမ်မှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ live ဆွဲပေးတဲ့ program လေးလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီ program လေးလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ covid အတွင်းမှာကျွန်တော်တို့စတော့ကတော့ season လေးလောက်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အကြောင်းဒီလိုအခြေအနေကြတော့သွားလာခက်ခဲတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့မလုပ်ဖြစ်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ covid stable ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ program ကိုစပြီးတော့ဦးစားပေးပြီးဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်တို့ကဒီ CRV ဒီတိုင်းမှာ ferritin မဲလားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်နိုင်တဲ့ parameter တွေကကျွန်တော်တို့ A1C ASORA HbA1c microalbumin ဒီတိုင်းမှာ vitamin D စတဲ့ parameter 25ခုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီဆက်ကအသုံးပြုနိုင်ပြီဖြစ်တယ်ဗျာအခုကျွန်တော်တို့ဒီ MISPA i3 ဆက်လေးကိုကျွန်တော်တို့က Unicom မျိုးဆိုတော့ကောင်းကျွန်တော်တို့ AKB ဝန်ထမ်းတွေတင်တော့ကောင်းတရက်မှာယူရရှိနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီ customer များလက်ရှိသုံးနေတဲ့ customer များအနေနဲ့ကလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ MISPA i3 ဆက်လေးအသုံးပြုရတဲ့ feedback လေးကိုကျွန်တော်တို့ reference လုပ်ပေးပါ reference လုပ်ပေးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ benefit တစ်ခုရအောင်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကစီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီဒါကတော့ open type reagent လေးတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ liver function kidney function test တို့စတဲ့ဒီဒါမှကကျွန်တော်တို့အများသော biochemistry reagent open type တွေကျွန်တော်တို့ company မှာရရှိနိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့စီကဆက်မဟုတ်ဘဲနဲ့တခြား open type reagent မြည်သည့် setting ဆိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ reagent ဝယ်ရုံနဲ့ program တွေလိုက်ထည့်ပြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကဆက်ရတောင်းယူဆောင်ရွက်ပေးမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ system pack reagent လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ MyRay set တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ system pack reagent တွေကျွန်တော်တို့ AKB ကနေရရှိနိုင်ပြီအဲ့ဒီ system pack reagent ကကျွန်တော်တို့ဒီ reagent က long ထည့်စရာမလိုဘူးကျွန်တော်တို့ဒီက system pack reagent နဲ့MyRay set တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အသုံးပြုနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ MISPA i3 ရဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးမှာအလုံး100ကျော်တက်ဆင်ပြီးသွားပြီခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီထဲမှာအများစုကတော့ကျွန်တော်တို့ဆေးရုံကြီးများlaboratory ကြီးများအပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီ COVID diagnostic treatment center တွေမှာတော့မှကျွန်တော်တို့တက်ဆင်ပြီးပြီဖြစ်ပါတယ် COVID diagnostic treatment ဒီ COVID treatment center တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ CRB ferritin ဒီတိုင်းမှာကိုကျွန်တော်တို့treatment diagnosis အတွက်အသုံးပြုပြီးစစ်ဆေးနေတယ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ MISPA i3 နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့customer အများစုလက်ရှိအသုံးပြုနေတဲ့ customer တွေကနေပြီးတော့sharing လုပ်ထားတဲ့ video file လေးတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီ video file လေးတွေကိုကျွန်တော်ကထပ်ဆင့် sharing လေးလုပ်ပေးချင်ပါတယ်ခင်ဗျအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်မကတော့ရွှေ medical laboratory မှာ laboratory manager ဒေါ်မြင့်ထွန်းဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ lab မှာ Agabi brand ကထုတ်လုပ်တဲ့ MISPA i2 ကိုလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်လောက်ကစတင်သုံးစွဲခဲ့ပါတယ်။ဒီနောက်မှာတော့ MISPA i3 ကိုပြောင်းလဲသုံးစွဲခဲ့ပြီးတော့ ASORA, CRP, HbA1c စတဲ့ test တွေကို MISPA i3 နဲ့ပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ MISPA i3 ကသုံးရတာရန်အဆင်ပြေပါတယ်။ maintenance free ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သုံးရတာရန်လွယ်ကူပါတယ်။ control များကိုလည်း Agabi ကုမ္ပဏီကလစဉ်လာရောက်ဆက်ပေးပါတယ်။ result တွေကိုကြည့်ရင်လည်းတခြား set တွေနဲ့ချိန်ဆပြီးကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ result တွေကအရင်အဆင်ပြေနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ MISPA i3 ကိုယခုထိဆက်လက်သုံးစွဲနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။
မှာတော့မသိပြီးရနာရှင်မှာရှင်မဲ medical laboratory မှာ laboratory manager ဖြစ်နေတာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါတယ်ကျမတို့ဒီအကာပ brand နဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့အရင်တော့ကတော့လွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်လောက်ခေတ်ရပဲသုံးခဲ့တာပါအဲ့တော့i2 ကိုဒီကထားပြီးသုံးပါတယ် i2 မှာကျတော့ဒီ ASO နဲ့ CRP ကိုကျမတို့သုံးပါတယ်နောက်ပိုင်း i3 brand ဝင်လာတဲ့အခါမှာကျမတို့ကကျတော့ဒီ ASO RF CRP ဒီ HbA1c Creatine နဲ့ urine microalbumin ဆိုပြီးတော့ကျမတို့ test တွေကိုပို့ပြီးတော့သုံးဆွဲလာပါတယ်ဒီ i3 brand ကိုသုံးတဲ့အခါမှာသူက no service maintenance ဆိုတဲ့အတွက် maintenance ထပ်ပြီးတော့ဘူးဆောင်ပြီးလုပ်ပြီးသင်စီရလည်းမလိုပါဘူး QC နဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်လဲ company ကနေပြီးတော့ဒီ QC တွေကိုဒီ every month time လာပြီးတော့ဆွဲပြီးနေတဲ့အတွက်အဆင်ပြေပါတယ်ပြီးတော့ဒီ result နေနဲ့ကြာလို့ရှင်လဲအခြားဆက်တွေနဲ့ကျမတို့ချိန်စတဲ့အခါကျတော့လေသူရဲ့ result တွေကအရင်အဆင်ပြေနေတာတွေ့ရတဲ့အတွက်ကျမတို့ယနေ့ထိသုံးနေတာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာပါရှင်ကျမကတော့ရှမောင်စေးရုံ Central Laboratory Service မှာ Laboratory Insourcing နဲ့တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ဝန်ထမ်းဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ဒီ MISPA i3 ကို2016မှာစတင် install လုပ်ပြီးတော့ test တွေ run ခဲ့ပါတယ်ဒီ set မှာ run တဲ့ test တွေကတော့ ASO ရဲ့ R ရဲ့ urine microalbumin CRP ရဲ့ဆိုပြီးတော့ run ပါတယ် calibration တွေနဲ့ကတော့သူ reagent ရဲ့ဘူတိုင်းမှာ calibration cut လေးတွေပါပါတယ်အဲ့ cut တွေနဲ့ပဲ calibration ပြုလုပ်တယ်ဗျာ QC အနေနဲ့ကတော့စပိုင်းမှာတော့ဝေပြီးတော့တုံးပြီးတော့ QC run ပါတယ်ခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ကုမ္ပဏီကနေပြီးတော့ FOC supply လုပ်ပါတယ်ဒီဆက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ပြဿနာကြီးကြီးမှတစုံတွေကတော့မရှိပါဘူးဒီလိုတစ်ခုခု error တစ်ခုတက်ခဲ့တယ်ဂျုံခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း engineer ကိုတိုင်းရိုက်ဆက်သွယ်ပြီးတော့ပဲ troubleshooting ပြုလုပ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မင်္ဂလာပါကျမကတော့လျှောက်နေတစ်ခွဲကမှ medical technology ထိထိုင်လာမှာပြပါလက်ရှိကျမတို့ lab မှာ HbA1c နဲ့ RA1 ကိုဒီ MISPA i3 ကိုသုံးပြီးတော့နေပါတယ်ထွက်လာတဲ့ဖြစ်ရာအချိန်တိုတွင်းမှာထွက်တဲ့ရေ result တွေကလည်းပြကြတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျမတို့ lab ကနေထိထက်လာပါတယ်ပြီးတော့ကုမ္ပဏီဘက်ကနေလည်းကျေးဇူးတင်မိတ်လိုက်အောင်ဆက်ပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကျမတို့ဘက်ကရန်ကိုကြည့်နေရပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မင်္ဂလာပါရှင်ကျမကတော့မဟန်ဒီစီနီမိုက်ချက်မြေရောကရှာပလီကခရနာ Medical Technologist ကဒီကပ်ပြီး brand နောက်ဆက်တင်တဲ့ပတ်သက်ပြီးကျမတို့ဒီဘက်ကမှာလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်ကတည်းက MISPA i3 set ကိုအသုံးပြုပါရရှင် MISPA i3 set မှာ CRP data ရဲ့ HbA1c ရဲ့ RAM ပါတယ် MISPA i3 brand ထွက်လာတော့ MISPA i3 brand မှာ CRP data ကိုသုံးပါရရှင် MISPA i3 မှာတော့ HbA1c set RAM ပါရရှင်set ပိုင်းကတော့ no maintenance service ဆိုတော့ maintenance ကတော့ထပ်မလို့ပါဘူး quality control ပိုင်းနေနဲ့ကုမ္ပဏီကနေပြီးတော့မှ every 3 months time ကိုကြည့်လာဆက်ပေးရတဲ့အတွက်အဆင်ပြေပါလို့ရှင် result တွေကလည်း reliable နဲ့ accurate results ကိုရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျမတို့အခုချိန်ထိဆက်သုံးဖြစ်ပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ MISPA i3 specific project analyzer နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အကြောင်းအရာပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ customer feedback video များဖြင့်ရှင်းလင်းပေးသွားသော AKB မှ country manager ကိုယူသူဖြိုအားလဲကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ယခုအခါuni AKB customer များအတွက်စိတ်လှုပ်ရှားစရာ special offer box လေးဖွင့်ပေးရမယ့်အချိန်ရောက်ရှိလာပြီဖြစ်တော့ကြောင့်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရှုပေးပါရန်တိုက်တွန်းပါရစေရှင်အားလုံးပဲယခုချိန်ခါလေးကတော့ AKB နဲ့ uni customer များအတွက်စိတ်လှုပ်ရှားစရာ special offer box လေးဖွင့်ပြပေးမယ့်အချိန်ကာလကိုရောက်ရှိလာပါပြီရှင်ယခုကျွန်မပထမဆုံးအနေနဲ့ special offer box လေးရဲ့အကြောင်းကိုပထမဆုံးတစ်ချက်အနေနဲ့ပြောပြပေးချင်ပါတယ်ရှင်အားလုံးပဲစိတ်ပါဝင်စားစားလိုက်ကြည့်ပေးဖို့ဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်ပထမဦးဆုံးတစ်ချက်အနေနဲ့ MISPA i3 specific project analyzer များကိုဝယ်ယူပါကယခုချိန်တွင်60% discount နဲ့ reagent 1 box offer ရရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့ MISPA i3 specific project analyzer ကိုဝယ်ယူမည်ဆိုပါက 50% discount and reagent 2 box ကို offer ရရှိမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီဆက်များနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ reagent ဒီ order လေးများကြည့်မည်ဆိုပါကလည်းကျမတို့ရဲ့ Uni Diagnostic မြန်မာရဲ့ပြီးတဲ့ခါကျတော့ AKB ရဲ့ country manager ကိုဝေသူဖြိုးထံတွင်လည်း order ကြည့်နိုင်ပါတယ်ရှင်ဒုတိယတစ်ချက်အနေဖြင့်အခုဒီ webinar မှာတက်ရောက်ကြတဲ့ MISPA i2 MISPA i3 customer များအားလုံးကိုလည်းဒီ customer များအားလုံးကနေပြီးတော့လည်းဒီ15ဘူးနဲ့အထက် reagent များကိုဝယ်ယူမည်ဆိုပါက
reader one box နဲ့ infrared thermometer ကိုလည်းလက်ဆောင်ပေးမည်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းလည်းသတင်းကောင်းပါလိုက်ပါတယ်ရှင် နောက်တစ်တရားချက်အနေဖြင့် webinar မှာတက်ရောက်ကြတဲ့ I2 I3 customer များအားလုံးကိုညီမတို့ရဲ့ဒီ webinar အစီအစဉ်ကနေပြီးတော့ CRP 1 box FOC ပေးမည်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းပြောပြလိုက်ပါတယ်ရှင်ဒါပေမဲ့ဒီ CRP 1 box ကိုမရခင်ချိန်မှာ customer များအားလုံးအနေဖြင့် procedure 3ချက်ကိုလောက်ဆောင်ရမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပထမဆုံးတစ်ချက်အနေနဲ့ကျမတို့ရဲ့ဒီ Zoom ချက်ပေါက်မှာဆိုလို့ရှိရင် customer များရဲ့နာမည် ဖုန်းနံပါတ်နဲ့ address တွေကိုလာရောက်ပို့ပေးရမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်နံပါတ်2ချက်အနေဖြင့်ကျမတို့ရဲ့ Zoom ချက်ပေါက်မှာဆိုလို့ရှိရင် I2 ဒီ I3 နဲ့ပတ်သက်တဲ့ link လေးကိုဒီ Facebook link လေးကို share ပေးထားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် customer များအနေဖြင့်ဒီ Facebook link ထဲကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့ I2 I3 နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဟာရဲ့ပြီးတော့ CRP 1 box ကိုရရှိရဆိုတဲ့အကြောင်းလဲ customer များရဲ့ Facebook မှာဆိုလို့ရှိရင် like and share လုပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့လိုလုပ်ပေးခြင်းအဖြစ် CRP 1 box FOC ရရှိမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်ဆုံးချက်နေဖြစ်ဒီ webinar အစီအစဉ်ပြီးဆုံးတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ customer များအားလုံးကို lucky draw မဲဖောက်ပေးမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင် lucky draw အနေဖြင့် CityMap gift voucher ကတ်များကိုလည်းလက်ဆောင်မဲဖောက်ပေးမည်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအကုန်လုံးကန်ကောင်းကြပါစေလို့ဆုတောင်းလိုက်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဒီအကြောင်းအရာလေးတွေမကဘဲနဲ့အခြားဒီwebinar ပြီးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းမေခွန်များမေးပြီးတော့အဖြေမှန်သူ9ဦးကိုလည်းလက်ဆောင်ပေးမိ iCheck infrared thermometer လက်ဆောင်ပေးမိအစီအစဉ်လည်းရှိပါသေးပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အခု webinar ကိုတက်ရောက်ကြတဲ့ Miss Par I2 Miss Par I3 customer များအားလုံးကိုCRP FOC 1 box လက်ဆောင်ပေးမှာဆိုတော့အရန်ကိုပဲကျင်းနေစရာကောင်းနေပါပြီရှင်နောက်တစ်ချက်အနေဖြင့်ဒီစိတ်လှုပ်ရှားပွဲကောင်းတဲ့ special offer များကိုညီမတို့ရဲ့ Unit Diagnostic Company နဲ့ AKB Country Manager ကိုသူဖြိုးထန်တွေပေါ့နော် September လ30ရက်နေ့မှာတိုင်ခင် order လေးများကိုအမြန်ပြေးပြီးတင်ရမှာပါဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီညီမတို့ရဲ့ဒီ Uni page မှာလည်းချက်ပေါက်မှာလည်း order တင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Carrier Customer ဘက်ကနေပြီးတော့ဆက်များစေးရည်များဒါမှမဟုတ် discount များအကြောင်းပို့ပြီးတော့သိချင်မယ်ဆိုတာကလည်းညီမတို့ရဲ့ page ရဲ့ချက်ပေါက်ကနေပြီးတော့လည်းပြန်လည်းအသေးစိတ်ဖြေကြားပေးမည်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ယခုအခါနောက်ထပ်စိတ်ဝင်စားဖို့အစီအစဉ်များစွာလည်းရှိပါသေးတယ်ရှင်ယခုဒီ Miss Par I3 တမျိုးတည်းကပဲဒီယောဂရှာဖွေလို့ရတာပါလားတခြားဒီအခြားဘယ်အကြောင်းအရာတွေကမှတော့ဒီဆက်ကိုပို့ပြီးတော့အခြားဆက်နေတယ်မတူပဲထူးခြားနေတာပါလေအရေးအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးပါရဲ့ AKB ရဲ့ Senior Product Manager Mr. Sankha ကနေပြီးတော့ပြောကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် I would like to invite Mr. Sankha Senior Product Manager from AKB Diagnostic for your presentation. Hi everybody. Very good evening to all our valued customers and business partners. Hope all of you and your family are safe in this tough pandemic phase. It is a time for us to bounce back by understanding the reality and taking actions to bring innovative solutions for COVID-19 diagnosis and prognosis. Together, let us fight and win against this COVID-19. Today, I am very happy to brief you about the flagship product developed by Agape, which has marked footprints over 35 countries across the globe. Protein determination was not common. Nowadays, it is gaining popularity. So there is a shift from curative to preventive healthcare. So the estimation of protein has become the need of the time. We offer an all-in-one solution for protein assay determination, a logical choice to upgrade and to access specific tests. So the advantages are cost saving, convenience, which means user-friendly, then accuracy, less turnaround time, and value for money. So all these put together, we have presented a logical choice to upgrade and to access specific test. So the solution is Miss Par I3, the masterpiece
of innovation from Agape and the flagship product developed by Agape for serving the mankind for easy accessing of or the estimation of protein parameters. So MISPA i3 is the solution from Agape for that. An all-in-one solution for protein analysis. MISPA i3 is an automated cartridge-based specific protein analyzer for infections, allergic, diabetic, cardiovascular, pediatric, and other panels. So it is called as an innovation at its best. How MISPA i3 is unique? Yes, it is entirely unique while comparing with others because there is no precondition with this instrument and no minimum number of tests per day is required or month is required. So no need to wait for samples to accumulate, no need to compromise on result accuracy, and no need to invest huge for an fully automated system. And MISPA i3 is a unique choice where there is no precondition, no minimum number of tests required, no need of samples to accumulate, or no need to compromise on result accuracy, and it is the unique choice. MISPA i3, the ultimate solution for protein determination. It is as good as a fully automated analyzer. How? On its automatic operations, then precise and reliable results, and quick turnaround time. And in some cases, it is better than fully automated analyzer. How? In uneven workloads, on reagent stability, and then smart card calibration. In a fully automated system, these are the three things where the customers are very much thinking on investment. Whether they have workload of that parameter, otherwise the reagent will be waste. Whether the stability of reagent is there, otherwise again it will be a loss. And the calibration, if it is through reagents, then there will be wastage. But in case of MISPA i3, there is no such kind of issues or wastages, so that it is better than fully auto analyzer. Then coming to this, that is cartridge based system. It is a single test cartridge with stability up to expiry and can access rare test with convenient pack sizes. So it's easy and reliable for all kind of customers to upgrade. Next one is the smart card calibration. So MISPA i3, a smart card calibration facility, ensures no reagent wastage or no manual errors and assures cost saving. Then UCS technology, unique channel shifting technology. In our MISPA series, MISPA i2 already received the patent for this technology. At the same time, MISPA i3, now we are waiting for getting the patent. So soon we are expecting the patent for this technology for MISPA i3. So UCS means unique channel shifting, and the advantage is best sensitivity and high linearity. At the same time, MISPA i3 is again unique with the amalgamation of two gold standards, turbidimetry and nephriometry, in a single platform. This is the only instrument which is having the amalgamation of these two gold standards. And its usage comes to the usage. It is very user friendly, just one step in between test start and result. There is no worries on pipetting because we just have to add the sample in the cartridge and load it in the analyzer, and the instrument will automatically takes the cartridge inside and produces or gives us the result within a span of 3 to 5 minutes. As I mentioned, MISPA i3 is unique because of its expandable test menu. Around 22 plus parameters are there. There is no need of software upgradations, no programming required, can access rare specific parameters, and our R&D is still working on new products, so at any time it can be upgraded
to the unit without any software updations or programmings. Then medium-sized laboratories, they have no choice but to send samples of rare parameters like D-dimer, cystatin, ferritin, ApoA1, ApoB, complements, etc. to bigger or reference laboratories. Now, MISPA i3 offers the solution for that kind of customers through comprehensive expandable test menu. There is cardiac panel, liver panel, anemic panel, allergy panel, diabetic panel, renal panel, autoimmune panel, infection panel, DVT panel, myeloma panel, and protein energy malnutrition panel. So it is, while looking overall, MISPA i3 offers value for money. Now comes to the feature versus benefit of the instrument. As I mentioned, unique channel shifting technology which offers best sensitivity and high linearity. The nephrometric measurement for higher sensitivity ensuring accurate results. Smart card calibration. There is no reagent wastage, no manual errors, and it saves cost. Then cartridge-based system. Single test at a time, all-in-one cartridge, one-step process, very easy to access even rare parameters. Then comprehensive solution, that is expandable test menu. Then inject aspiration system, which ensures that no probing effect, ensures precise and accurate result. Then Quadra S system, which is soundproof working and no worries on sample rocking. As good as fully automated analyzer because of its automatic operation, less turnaround time, and accurate results. And even better than fully automated system in uneven workloads or high reagent stability and card calibration. Then wide parameter portfolio, around 22 plus parameters in a single platform for routine and specific parameters. So that is MISPA i3, which is the innovation at its best, and it is the masterpiece of innovation from Agape. And as of now, MISPA i3 has presence in more than 35 countries with 2,500 installations. And for COVID diagnosis and prognosis, this is one of the best solutions so that the customers can easily access parameters like CRP, D-dimer, ferritin, immunoglobulins, etc. very cost effectively and accurate reading. So that is the advantage of MISPA i3. And MISPA i3 is the market leader for nephrometry segment in Myanmar, which started its presence from last 2.5 years, now with more than 200 installations all around Myanmar. So thank you very much for your patient hearing. The masterpiece of innovation from Agape. Change the way you diagnose, change to MISPA i3. Thank you, Mr. Sankar, Senior Product Manager, for your knowledge sharing. Nikulo, Biasabi Dadi Ada, Agape I series yet, Tuzayo Shimbiro, Sibai Etole, Didolo, Yoga Shafu by Male, Tizadi Etole, Tita Digole, Tita Dishika, Pibareshi, Shikuaka, now to assist in Little Kuaro, Meko Mepi Canale, Yoshila Varisha, Di Kanama solution, but I'm also Maradin. Made a Mekonga Udema, Mimiali, Pisonane Duga, Nga Ugo, and check infrared thermometer may help me preparation. Dabi, Yamare Jim Suntabagani Vidole, to everyone Tana, Peter Data, Gongo, when your Pisonane Mavision. Have met Mimiali, Pisonane Lugazaro, thermometer go, that's on Yashimi, preparation. Okay, Patama Uzo, Mekole. But my own make one appear, MISPA in the COVID treatment solution. COVID treatment MISPA in Trigega, Bay parameters dega,
အသုံးပြုရမှာပါလေemail ကိုလေးကိုဖြည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်မြန်မြန်လေးဖြည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပထမဦးဆုံးအနေဖြင့်ကိုတန်းထိုက်ကကိုတန်းထိုက်ကနေပြီးတော့အဖြည့်1အဖြည့်နံပါတ် A ပေါ့နော် ACRB ဖြည့်ဆိုထားတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဖြည့်ကလည်း CRB ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဝိုင်းမြောက်ကုန်ယူမိပါတယ်ရှင်ညီမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့လည်း iTech infrared thermometer ကိုလက်ဆောင်ပေးမိဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒုတိယမေးခွန်းအနေဖြင့် Mr. I3 ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုဖော်ပြပါတဲ့က principle ကိုအသုံးပြုထားတာပါလေနံပါတ် A ကအခုဟုတ်ကဲ့ဒီအဖြေများတဲ့ကမှညီမတစ်ချက်လောက်ကြည့်လိုက်ပါအောင်မယ်ရှင်အရင်ဆုံးဖြေချထားတဲ့လူဟုတ်ကဲ့မြစ်ကြီးနားစေယုံကြီး laboratory မှာ1 A လို့ဖြေဆိုထားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အဖြေမှန်ကလည်း turbidimetry and nephelometry ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဖြေမှန်ကန်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဝမ်းမြောက်ကုန်မိပါတယ်ရှင်ညီမတို့ဘက်ကလည်းiTech infrared thermometer လက်ဆောင်ထည့်ပေးမိဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့နံပါတ်3အနေဖြင့် Mr. I3 ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘုံတစီအတွက်ဘယ် parameter ကိုအသုံးပြုရမှာပါလဲ A vitamin D B ASO CHPA1C နဲ့ D microalbumin ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ကိုခဏလေးပါရှင်အဖြေမှန်ကိုပထမဆုံးအရင်ဖြေထားတဲ့လူကိုကြည့်ပေးနေပါတယ်ရှင်ခဏလေးစောင့်ပေးပါဦးရှင်ဟုတ်ကဲ့ကိုဟမ်မင်းထွန်းအဖြေထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်ရှင်အဖြေကလည်းဗိုက်တာမင်ခဏလေးပါနော်ခဏလေးပါရှင်ခဏလေးပါနော်ညီမအညာလေးမှတော့လို့ခဏလေးပါရှင်ကြည့်နေပါတယ်ရှင်ဘယ်မှာလဲကြည့်ဖို့ခဏလေးပါနော်ညီမကြည့်နေပါတယ်ရှင်နံပါတ်3အတွက်ကိုဟုတ်ကဲ့နံပါတ်3အဖြေအတွက်ကတော့အဖြေမှန်သူကကြတော့မအီလင်းခိုင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုနံပါတ်4ကအတွက်ကြကတော့အခု diabetes အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် parameter ကိုသုံးပြရမှာပါလဲနံပါတ်4မေခွန်းအတွက်ကိုညီမကြည့်နေပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အခုဖြေမှန်ဒီ HbA1c ဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုဖြေဆိုထားတာအတွက်ကြတော့ဖြေမှန်ကကြတော့ဦးစောဝင်းအောင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဦးစောဝင်းအောင်ဒီiTech infrared thermometer ရရှိမိဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်မေခွန်းဒီနံပါတ်5ပေါ့နော်နောက်ဆုံးမေခွန်းအနေနဲ့ဒီအခုပြထားတဲ့ packing site မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် packing site ကအမှန်ပါတယ်လဲပေါ့နော်အဖြေမှန်ကိုဖြေဆိုထားတဲ့သူကတော့ခဏလေးပါရှင်silent CY silent ဟုတ်ကဲ့CYLIN နာမည်နဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကကြတော့နံပါတ်4အဖြေကိုရရှိသွားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အခုပေါက်တဲ့ဒီ customer ပေါ့နော်ဒီမိကုများကိုဖြည့်ပြီးတော့ပေါက်လာတဲ့ customer များ9ယောက်လုံးကိုကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ဖြည့်သားပေးတဲ့လူအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ဒါအပြင်အခုဒီ customer များအနေဖြင့်ပေါ့နော်ညီမဒီအခု webinar တက်ရတဲ့ဟာလေး screen record တစ်ခုလေးအနေနဲ့လုပ်ချင်လို့ပါရှင်အဲ့ဒါကကြတော့ဒီ screen မှာရှိတဲ့video clip လေးကိုတစ်ချက်လောက်ဖွင့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ညီမ record လေးတစ်ချက်အနေနဲ့လုပ်ချင်လို့ပါရှင်9ထီပြီးတော့အကုန်လုံးကနေပြီးတော့ပြုံးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ညီမအခုစတင်ပြီးတော့ရီပါတော့မယ်ဟုတ်5 4 3 2 1 0ဟုတ်အားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်နောက်ထပ်
ဒါအပြင်ပေါ့နော်အခု Miss Bar I2 Miss Bar I3 customer များအနေဖြင့်ဤပွဲကိုတက်ရောက်ကြတဲ့လူများအားလုံးက CRB FOC ကို CRB 1 box FOC ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ 1 box ရရှိဖို့အရေးကိုလည်း customer များအနေဖြင့်ညီမတို့ Zoom ရဲ့ချက်ပေါက်ကနေပို့ထားတဲ့ I3 Facebook link ထဲကိုဝင်ပြီးတော့မိမိတို့ရဲ့ဒီ Facebook link ထဲမှာ like and share လေးလုပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒါအပြင်special offer ဖြစ်တဲ့ 50% and 60% discount တွေရလဲပဲ September လ30ရက်နေ့မတိုင်မီညောရဲ့ Uni Company နဲ့ AKB Company ရဲ့ Country Manager ကိုဝေသူဖြိုးတန်တဲ့ order လေးတင်လို့ရပါပြီရှင်ဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်စိတ်လို့ရှားစရာအစီအစဉ်လေးတစ်ခုရောက်ရှိလာပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုစိတ်လှုပ်ရှားစရာအစီအစဉ်ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ lucky draw လေးနှိုက်ပေးရမယ့်အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင် lucky draw ရဲ့စုမဲရဆိုလို့ရှိရင်ပထမစုက Cityman gift voucher ဖြစ်တဲ့ 3000 ကျပ်ဒုတိယစုကကျတော့ gift voucher 2000 ကျပ်နဲ့တတိယစု gift voucher 1000 ကျပ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုကစနေပြီးတော့ကျွန်မအခုစိတ်လှုပ်ရှားနေမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုကစကျွန်မ lucky draw လေးစတင်နှိုက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပထမဆုံးစောင့်ကြည့်ပေးပါအောင်ရှင်အခုခါတတိယမြောက်lucky draw ရတဲ့တတိယမြောက်ပေါ့နော်ကန်ဆယ်မဲ့ပိုင်ရှင်ကိုဖောက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ခဏလေးစောင့်ကြည့်ပေးပါအောင်နော်ယခုဒီမှာ lucky draw တွေအများကြီးရှိပါတယ်ရှင်ဒီတရားကမှကျွန်မတတိယစုပိုင်ရှင်ကိုပဲဖောက်ပေးမျိုးဖြစ်ပါတယ်ရှင်တတရားစုပိုင်ရှင်ကတော့ငွေသက်1000ပိုင်ဆိုင်သွားတဲ့ပိုင်ရှင်ကကြတော့ဒေါက်တာကေခိုင်ဝင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်မြင်ရလားမသိဘူးเนาะဒေါက်တာကေခိုင်ဝင်းပါရှင်ဟုတ်ကဲ့စုလေးပေါက်သွားတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်ဒုတိယစုလေးမဲဖောက်ဝင်းပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒုတိယစုလေးကိုဘယ်သူကန်ဆယ်မလဲစောင့်ကြည့်ပေးပါအောင်ရှင်ကဲဒုတိယစုကိုကန်ထူးသွားတဲ့သူကတော့ဒေါက်တာညံလေးအောင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်City Market voucher နဲ့တောင်းပိုင်ဆိုင်သွားတဲ့ဒေါက်တာညံလေးအောင်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဝမ်းမြောက်ကိုယူမိပါတယ်ရှင်အခုပထမဆုံးပထမစု gift voucher ကိုမဲဖောက်ပေးရမယ့်အချိန်ရောက်ရှိလာပါပြီရှင်ဟုတ်ကဲ့ပထမဆုံး gift voucher လေးကိုမဲဖောက်ပေးဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်စောင့်ကြည့်ပေးပါအောင်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အခုပထမစုပေါ့နော် lucky draw ကိုမဲပေါက်သွားတဲ့လူကကြတော့ဒေါက်တာအောင်သူထက်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ဒေါက်တာအောင်သူထက်စီကပထမစု lucky draw 3000ကျပ်ကိုပိုင်ဆိုင်သွားပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ lucky draw ပေါက်ကြတဲ့ဆရာဆရာမအားလုံး3ယောက်လုံးပေါ့နော်အားလုံးအတွက်ကိုလည်းဝမ်းမြောက်ကိုယူမိပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ယခုလိုဒီခု covidယောဂဖြစ်ပွားတဲ့ကာလများမှာဆိုလို့ကာလများမှာအခုcustomer များအတွက်အထောက်အကူတစ်ခုဖြစ်တဲ့ e-webinar လေးကိုမအားလည်းတိကျကတက်ရောက်ပေးကြတဲ့ဆရာဆရာမများရဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီစီစဉ်လေးဖြစ်မြောက်အောင်ကူညီပေးတဲ့AKB Company ရဲ့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ Uni ရဲ့ team ကဝန်ထမ်းများအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အစီအစဉ်ရဲ့နောက်ပိတ်ဆုံးလေးအနေဖြင့်ဒီအစီအစဉ်လေးအကြောင်းမှာကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားပေးပါရန် AKB Marketing Associate ကိုချမ်းသူအောင်အားဖိတ်ခေါ်လိုက်ရပါတယ်ရှင်မင်္ဂလာညနေခင်းလေးပါခင်ဗျာအလုံးဝမြောက်ခွေရကောင်းသောအချိန်လေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ကိုအဓိက guideline ပေးပါတော့ AKB Company မှ Managing Director Mr. Thomas နဲ့ကျွန်တော်တို့၏ main supplier ဖြစ်သော Uni Company မှကိုအောင်ကျော်မိုးနဲ့အဖွဲ့သားအားလုံးကိုလည်းအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့၏ပွဲကိုအချိန်ပေးပြီးတက်ရောက်ပေးပါတော့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးကိုလည်းအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာအားလုံးကိုကျေးဇူးထူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဒီမဲပေါက်သွားတဲ့ပထမဆုံးပေါ့နော်ဒီမေကုံးမေးရနေပြီးတော့ဖြေကြားရပြီးတော့စုကန်ဆယ်မဲရရှိတဲ့
လူငါဥပါဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ရဲ့ Facebook page ကိုလာရောက်ဆက်သွယ်ပေးဖို့ဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်ပထမကကြတော့စုကပထမ1ကကြတော့ကိုတန်းထိုင်နောက်နံပါတ်2ကကြတော့မြကြီးနာစေယုံကြီးနောက်နံပါတ်3ကကြတော့ e-link ခိုင်ဖြစ်ပြီးတော့နံပါတ်4အဖြစ်အတွက်ကဦးစော်ဝင်းအောင်နံပါတ်5အတွက်ကကြတော့ချောယူပါလင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်ညီမတို့ရဲ့ Facebook page ကိုချက်လောက်လာရောက်ဆက်သွယ်ပြီးတော့စုမဲများကိုလာရောက်ထုတ်ယူနိုင်ပါတယ်ရှင်webinar ကိုတက်ရောက်ပေးကြတဲ့လူအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်